Сәләм, Башҡортостан! Дуҫтар, һеҙҙең өсөн хәтәр шәп яңылыҡ. Ишеттегеҙме? Башҡортостанда өр-яңы телеканал асылды. Беҙҙең телеканал. Айырылмайыҡ. Сәләм телеканалы менән бергә булайыҡ. Мотлаҡ ҡарағыҙ. Сәләм, Башҡортостан! Минең туған яғым Сибай, ватаным Башҡортостан. Сәләм, Сибай! Беҙҙә яңы Сәләм телеканалы эшләй башланы. Сибайҙар, нимәгә һөйөнә, нимәгә көйөнә? Бар яңылыҡтар ҙа Сәләм телеканалында. Сәләм көслө телеканал. Сәләм, Сибай! Сәләм, Башҡортостан! Беҙҙең республикала өр-яңы Сәләм телеканалы эшләй башланы. Иң матур йырлар беҙҙең каналда. Сәләм, Башҡортостан! Сәләм телеканалын Башҡортостандың кабель операторҙары селтәрендә ҡарағыҙ. Сәләм, Башҡортостан! Республикабыҙҙа яңы телеканал асылды. Уны балаларыбыҙ менән, ғаиләләребеҙ менән бергәләшеп ҡарай торған канал ул. Сәләм, Башҡортостан! Сәләм, Башҡортостан! Сезне өр-яңы Сәләм телеканалында сәләмлибеҙ, хөрмәтле дуҫлар. Тик беҙҙең телеканалда ғына иң матур, иң билгеле йырлар. 40 эшен ташлап 40 яҡҡа. Сәләм телеканалын ҡарарға ашыҡ. Мине ҡаршылағаннан һуң. Әлбәттә, сөйөклөм. Сәләм, Башҡортостан! Сәләм телеканалын Башҡортостандың кабель операторҙары селтәрендә ҡарағыҙ.